Basi taupara basa ramadja, asante. Kamwashika baharini ngo montsi uno tungo mzingizao. Paka garde-côte itso tsatangunia. Ukamba una kangwa tsa aide wa wandru wahe wasi ngeri mabamara tsudjuwa rendi. D'accord. Na bena antaki kaya tsangunia kanadjuwa randa mana wasi karina vide. Wasi hazi yatru mndru mwade montsi uno rimwe. Pvanu ndrongo iliyo ndziro taupara basa ndezi vide, tamaka washina wala hata vide tsena mayo. Na garde-côte idja pvanu, iregea dzayo. Ipompier idja pvanu, iregea dzayo. Kawala hata vide kimoja. Bon, ndo kamba karegea mana ruono wandru pia djiko santere mbatse hule. C'est-à-dire wala wahuna arika wapara hinu wapvo wakoregea hambatse, wakonda hambatse unda udjuwa tsena. Halo, i programme ya tolwa riki ya hunu. Mana wasi karaona. Naam, kwezi wa djama zatru kamba pvanu rwasili harumwa mdji wa Mbatse, ripara i sécurité ibaya pia pare wanadamu, amba taupara basa ra wanadamu kashinda wadjuwa amba i avion ipvulia sudi yapvi, est-ce que nde howani, est-ce que yo nde i, be wasi ri préféré ra avancer ta howani tsena, rione situation namna iliyo. Parce que rielewa amba ika ibidi ino ndrongo ya avion, ka ino tsi vedette, ika ibidi kamba wandru wake na précision, harumwa ndini, be tsiyo kashinda pvwaka précision taupara basa, kapvwa sengera avancer ta howani, nde raone situation namna iliyo. Pvo zile rayo na kaidjamba rege, pvo zile rayo rege tsena rione hali djera la Mbatse. Almuhimu, i zone ya Mbatse, hata ungia howani, ino nde zone ikao amba avion wapvo déjà nge ikite i terre, ndani ila harumwa i ardhwi nge zungwa i bahari. Zo zone za bahari, surtout harumwa i Mbatse ungia i howani. Apvo nde mana wasi ra avancer amba pvita howani, rione tsena amba kapvana upariana. En tout cas, hata upara basa ra hazi, ngiramlo i garde-côte, ishuku baharini, nge zunguhao, pvapvo karisudjuwa zabaki. Malheureusement, wasina drone, be drone yatru nge na panne, zishinda djau ri participer. Pvapvo neka mfano, pvo wandru wangina walio na drone warikia, bora wadje tsena wadje warisaidie, ritsanganye ripvese drone tsena, wandru watsanganye pia uzunguha, mana uzunguha yo kaina limite. Pvapvo wasi tasi ringia harumwa mdji wa howani, ngomwona wanadamu tsale wahimi himi mabanarani wandru wangaliao. Haina wandru wahimi mabanarani ngwangaliao. Na harumwa lipvandza la avion be uhange ripara udhibitifu ya ukamba yo harumwa i, bon, udhibitifu kara upara, samahani. Environ, ngwa 11 heures, uzunguha, sasa ngeri na 15 heures 41, pvapvo pviri quand même muda mwengi mbapvi. Wandru ushinda upara itabu hiti ya zinu ngo zinu. Bon, wasi ra karashira para i liste ya i passager, karashira ipara, parce que huno rilio huno, karisi moja na madhwamana. Ngeri zunguha turabu zile zone, rwasili harumwa i zone, pvo zile rayo, direct za information zabaki. Pvapvo, tsomdjuzani toujours, kaho za nyumeni. Huno ri harumwa mdji wa howani. Na mvua ngumwonao madza, ngopvoshidza, kashisa urisidza be quand même, ka mvua nyengi yakashuka asubuhi ya leo. Apvasa nde ya pvinu dzamba pvi. Wamwonao wanatsa namna hafilia, wanatsa hafili hautsa uzidjua, ihawa namna ilio. Ngeri mwambiao namba wandru wengi information no raka waidjua. Parce que ripara wandru midjini amba wao kawadjua. Lera waki alfidjo fidjo surtout Fomboni. I information wandru wengi wao kasidjua. Harumwa i zone za howani zinu, la Mbatse ta howani, ta Mbatse na même wona amba wandru wengi kawahafilia. Ungia harumwa lijera la howani, nde nona amba wandru wahafilia, ta wana tsa titi tsa wano na wahafilia wandru wahe mabanarani, ngwangalia amba kana yona. Mori mwezi wa tsumu na kanga ubuwa amba wandru ya banarani, wandru waungalia. Suala ridjiuzisao ndo kamba tour de contrôle, wao ngwana ujuzi kabisa wa udjua no mardo ezo, be karashira pana information. Vavo, ngerdao na toujours utafiti asiri wasili vano zivideo zilongolawa. Wadjengi la howani. Vavo wasi ngerzia vano. Au tsa soit information, soit ndrongo idjoka. Zidjoro vambavi, uvenu fuwa zino. Bon, mwenyangu, wanyu wanu mlio howani huno, rilafu bondera mlamba avion ipulia, karisina ta, mwaro ngordjo, wontsi ramkia, wanyu mlio huno, wanyu mkia djedje, au mwono ndrini, harumwa i djidjera lino. Nasi ndrongo ndezo mange rambilwa mba ri shukude howani huno, ndambatse, nasi huno, zingidza pia hune karashinda raiona vahano, nenge imrongoleshe hamba, labda irenge ilinyi dongia, Ngazidja vavo ipuli hale baharini. Beka isi karibu huno, wandru waka howani vano, warongoa kia ingono na igwa. Harumwa 3 kilomètres vavo he. Wandru waka howani huno? Wandru waka howani huno. Vavo harumwa 3 kilomètres. Basi wao gendarmerie wadja huno tungu wazingidzao na ndrimbe kawahe ya wanda. Vavo ha uzunguha labda harumwa ilidjera la hapvinho, la Domoni uzunguha i Ngazidja. Wala namna hiyo. Naam. Be wanyu mzunguha, wanyu kamzunguha djedje mnyimi mwontsi de mkozunguha mkambasha update. Shirongo gendarmerie wa djabalo, rongo tu de zao. Wananyasi ngumonao ihawa na mailio huno, wanu ngwazingidzao, ngumonao, wanadamu ngwazingidzao, hautsaha uzidjua, hautsaha, be, kasina ta information djo kayontsi. Bo makomanda tsano, makomanda tsano ngwatsao washuke wadangalie. Wahambi wadje, wadjari be zidu, sao. Bala rilanga ridjari dja pvanu hali, santa rilali. Wangoro kwanu ngwakiao. Makomanda tsano watsao washuke harumwa ezi recherche, be kumsade carburant udende. Sade carburant tu. Wadjari be carburant, carburant, wandru washuke wadazunguha. Wadjo ya baseno. Naam. Ok, merci. Ok. Basi, monsieur wawe mndru wa hapvi? Wawe idara ndrini wawe? Wami agent wa santé. Agent wa santé, ne? Basi, taupara apvasa rahama agent wa santé. Kamwashika baharini ungo muntsi uno tungo mzingizao. Paka garde-côte itso tsatangunia. Kamba una kangwa tsa aide wa ndo he wa singeri ngeri mapamara tutso djua rendi. D'accord. Na bena antaki kaya tsangunia kana djua randa mana wasi kakar na vide. Wasi hazi atu mndru mwade montsi uno rimwe. Vano ndrongo ilio ndziro taupara apvasa ndezi vide tamaka washina wala ata vide tsena mayo. Na garde-côte idja pvano, iregea dzayo. Ipompier idja pvano, iregea dzayo. Kawala ata vide tumoja. Bon, ndo kamba karegea mana ruono wanu pia djiko santere mbatse hule. C'est-à-dire wala wa huna arika wapara hinu wapvo wakoregea hambatse, wakonda hambatse unda ujua tsena. Halo, i programme ya tola riki ya hunu. Mana wasi karaona. Ngeramba mba ipu ya hantri ya mbatse, uzunguha howani. Wapvo mtakati ya sho amba na hikampa ne zibiti ngesi la wao. Mana mbe tso djeke mba, ishuku, irendeni. Ha mwendo, ngendao. Wandru warenge ibahari ya Domoni, mana ngeri ona pvanu kam, na mbatse, wandru watsa uwe videte ziki, hau wengi, yo distance ntiti. Yo mwendo mtiti. Bita basa nkabala ata videte moja. Mana zo, ntsase mana sekala kifanya mana zo. Na wasi ngeri lo amba, aswili ya avion, yo nyamisa muntsi, na kairenge, yani yo hanisa ungia baharini, na kairenge mbatse, uzunguha howani pvapvo delera, mana wa Fumbuni hule, ba déjà ngi harumwa arudhi. Pvapvo yo shuka harumwa bahari, pvapvo de ulawa imbatse uzunguha ino. Pvapvo yo harumwa région de lazima ndo izunguhe. Basi mana bado wanu kafikiri howa Domoni, Domoni kabisa wanu wafikiri, amba ndo avance ngo ta uzunguha Domoni. Domoni na Ingazidja. Rasa yo kafikirwa. Mana ngwa de entry ya howani pvano, na hapvi, na mbatse. Bamde na mwana karungwa ala wa uhuya Domoni, na mbatse wa ndo azunguhe mwa harumwa mana mwa étranger. Naam, ndo kamba wa urisifanye fidjo, mana ndrongo zino zonda kakula nungwa na fuvulao, wasi mara ya wakati mwingi wasika shangivu wa nguvu, en tout cas zi idara za mbali na mbali ngezi pvapvo, ngezi tsaho mazawiri namna ya ubiri wandru wanu. Pvapvo, tsono ngudana udunga zino mbole mbole, na utafiti na ridongo subiria na, inshallah. Bon, wangalizi ndo kamba, pvapvo information nyingi zendao, wale ngwarikuwa parana kapara, almuhimu wasi ngeri hunu howani. Pvapvo zipwenge zimbili, ngopvo site howani, ngopvo na site mbatse. Bon, ndo kamba taupara pvasa, iwandru wakodinda wenyewe zi radari, wenyewe zi tour de contrôle, washindwa wandru information iliyo fiable. Taupara pvasa kawashinda wapara na information iliyo fiable. C'est-à-dire wanu ngwarumia des moyens archaïques. Wanu ngwashuka wenda zungue mare vedette ya Latsia. Bon, i problème ndo kamba wanu ngomona ino zone ya vedette ya Hoani, wanu ngolawa vedette la zidja, makomanda wakubali amba watsoda wazungue, nde taupara pvasa kawapara na carburant, kawapariana. Wao ngeri kubaliwa mango lâcheté harumwa zinu ngo zino, ngopvo retard. Pvapvo retard izo, zitsongeza amba, taupara pvasa kapvatsi ndrongoo shinda yo bouger. Pvapvo ngeri pvanu toujours nge shangiria. Wakati ritso couper, mana ini nge décharger, yawe téléphone nge décharger haraka. Na ino tsi ndrongoo ridjuwa ma itso durer 2 heures de temps, zi recherche na zindrini, pvapvo, ritsorongo mkutuliani, kutuliani, na umbani na mayo. Yo nde hadisi djiriyo. Ye économiser, wami ngamna problème za moyens za déplacement, tsishinda na déplacer. Bon, rimono mera wa izone ya Hoani ino, ritsari mbaguse, mauri nge mhara, mana ngerelewa hawa ya siasa iliyo harumwa intsi, mdru hambilwa babuwe na asibabuwe, be ngamwelewa amba ngena utadjifu, ababuwe, mana wenda gérer izone ya Hoani ino, wenda gérer zi vedette zilawa pvanu, quand même ngena funvu libwavu. Zirishangidzao, kapvatsi midji zangina, baanda rikodinda amba indrini itsolawa, baanda rikodinda amba wenyewe tour de contrôle watsoroba information kashinda ripva, wapvasa no ngeri tumaini amba nde wenyewe baharini, nde waripve information, na baharini taupara pvasa ngeri mwambia ni amba appareil ya garde-côte, ngopvo retard za information, ngopvo retard za vedette ulawa taupara pvasa. Pvapvo ngeri ono madhumana tsale wale.